Aijja fítun añí añár wada, añár sáti ókkol loiyóre, onorá loiyóre óiti, añár fura koum, Rohingya koum loiyóre añí wada gorí de. Abu Ammar Jununi murátti cóorót gil de no, cóorótti murát aiccé de. Kemor mazé ehón ze hálot solér, kemor zedún niki añár báiyain asó, zedún 10-12 lak manúic asó, fura Rohingya koumoré, báiyain onorá buzíbolla kucíc goró, onorá híjrot goijjó de, híjrotoré mokbul bano, Arkanor zominor hók loibálla báfa sinta goró. Zetará niki añárar ducmon, Borma zalim govorment, dhoilla bodhoilla hárba ókkol istemal goríbo, yar age hoilam, ódode gorér, goríyore ódode ki goríbo hoilé, añáráre añárar laga di furaibó. Honó októr mazé ezzonoré ezzonoré, ar honó októr mazé ítare, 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 ítare. Ótolla bóli, añárattú yián zani raká foribó. Keéngoríyore añára Borma zalim militari govormentor in dhoilla bodhoilla torika ókkol ektiyar gorí de, ínottú basiyum. Tótolla añárattú bicí sokóre hanoré kúla raká foribó, ettefak kaim raká foribó, zulum no gorá foribó, dhoilla bodhoilla ziín niki Bormaye ejent ókkol dháli raikké, hítarar giyattú basíbar kucíc gorá foribó. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يد الله مع الجماعة. Añí Arkan Rohingya Salvation Armyr bahádur commander ókkolor ezazor mazé, ekramor mazé zibá niki program raká giyé, murar zonor mazé, murar mazé, Arkanor mazé, Arkanor dhoilla bodhoilla fuk ókkol, dhoilla bodhoilla háiwan ókkol, dhoilla bodhoilla insanoré cíkar goré dé híndala dorinda ókkol táa de híndala zagar mazé Allah subhanahu wa taala házir óibar toufik diyé. Añí yíanolla bóliyoré sobse foila Allah subhanahu wa taala cúkuriya ada gorír, ze Allaye añáráre endala azim murar mazé rakíyoré Allah subhanahu wa taala uggúa mozlum Rohingya koumor hídmot goríballa toufik diyé. Híndala Allar cúkuriya baade summa añí añár bahádur nojuwan commander ókkol, lorair sefasalar ókkol, Rohingya koumor bahádur nojuwan ókkol, onorar beca beci cúkuriya ada gorír. Onora dhoilla bodhoilla zaga ókkolottí hoctho goríyoré, dhoilla bodhoilla mura ókkolottí, dhoilla bodhoilla endilla endilla mura, ze murar mazé niki insan no táa, háiwan táa de endilla zagar mazé onora faradari gorór, Rohingya koumor izzotoré basaibálla, Rohingya koumor namoré basaibálla, Rohingya koumor history basaibálla, Rohingya koumor zomin Arkanoré basaibálla, onora zendilla mehénnot gorór, zendilla mehénnot gorí, hoctho gorí onora eçé házir óiyo, añí beca beci onorar cúkuriya ada gorír. Añí yíano zani de, onora hoto dhoilla gorí hoctho gorór. Kiyólla buli hoilé, añí zodi ei murar mazé no tákitam, añí buzí no faittám onorar dukoré, onorar hocthoré. Allah subhanahu wa taala añáre zettór mazé onorar fúañti táiballa toufik diyé, Allah subhanahu wa taala añáre buzíballa, añáre zaniballa, añáre tokolif ín hondilla de híyan ót faiballa Allah subhanahu wa taala añáre toufik diyé. Añí sobse foila onorar cúkuriya ada gorír, onora zendilla goríyoré nizor hókolla, nizor koumor hókolla, nizor dórmor hókolla, nizor zomin ziyán niki Borma zalim militari govormente añárattú dhoilla bodhoilla hárba ókkol istemal gorí, torika ókkol istemal gorí, zulum ókkol istemal goríyoré, zulum ókkol goríyoré, añárattú añárar decóre leferar dóttor mazé Rohingya koumor nam duniyattú mithi zargói dóttor mazé onora nizor górbari eri di, maa baf eri diyóre, hoctho tulibálla buliyóre, Arkanor murar mazé aiyóre góillo gái, aiyóre zetó dhoilla hoctho ókkol tulor, añí onorar beca beci cúkuriya ada gorír. Yián onorattú zana raká foribó. Mor báiyain, zodi onora ze bahádurir sáte aiyóre, zendilla cújaátor sáte aiyóre, Arkanor zominor mazé góliyóre, nizor hókolla zodi larái no goródde óile, nizor dormoré zodi basaibálla larái no goródde óile, yián honódin ói no fare. Baátti oinno zagattí aiyóre, oinno koum, oinno dormowala, yáto oinno honó musolman ókkol, añárar uore rahám goríyore, aiyóre, murar mazé, endilla dukkór murar mazé, endilla hocthor murar mazé aiyóre, táiyore, añárare añárar dec loi dibo de, añárare añárar hók loi dibo de, yián honódin ói no fare. Ótolla buli, añára fura Ruáingga koumottí, onorar dóilla bahádur báiyaindótti, aró zedún niki añár koumor decólla muhábbot raké de, Arkanor zominolla muhábbot raké de, endilla báiyain asé, in bekkúnottú buzí rakón sa, añárattú hár hálotor mazé aiyóre, Arkanor zominor mazé aiyóre, larái gorá foribó. Kiyólla buliyóre larái gorá foribó hoilé, íte zodi hotá loiyóre zodi óito, hotá loiyóre zodi oinno koum ókkolor hók ókkol dito buliyóre, aijja Borma fura Arkanor no, bolke fura Bormar mazé zedún niki ethenik koum ókkol asé, dhoilla bodhoilla koum ókkol asé, hár uggúa koum dukkór mazé asé, hár uggúare hoctho de, duk de, de asé íte hók no diyóre. Yá baade añí onorare ar fura koumore yián zanaitó sair. Añára Arkanor zominor mazé mehénnot gorídde, beca beci añára Ruáingga koumor báiyainde hoóde, Arkan Ruáingga Salvation Armyr ziín sáti ókkol asé, ítara dáibo goi. Arkan Ruáingga Salvation Armyr zibá niki Commander in Chief Abu Ammar Jununi asé, íba dáibo goi. Íba koumoré bisibó, Arkan Ruáingga Salvation Armyr commander ókkole koumoré bisibó, híndilla híndilla hotá ókkol hoó. Yián koumottí zani rakón sa. Añárar wada, Abu Ammar Jununir wada, honó hálotor mazé Arkan Ruáingga Salvation Armyr uggúa zodi fard, uggúa bacár, uggúa zodi fua, zodi uggúa nojuwan commander, uggúa zodi añárar gurattí gura zodi commander baki táke óile, biiznillah, honó hálotor mazé Arkanor zomin yián eri di no zaiyum. Ahéri wokto fán añára larái goríyum añárar koumolla, biiznillah. Incállah. Híndilla Abu Ammar Jununir aijja fitna añár wada, añár sáti ókkol loiyóre, onora loiyóre óiti, añár fura koum, Ruáingga koum loiyóre añí wada gorídde. Abu Ammar Jununi murattí cóorot gil de no, cóorottí murat aiccé de. Dukkóttí rahátot gil de no, rahátottí dukkót aiccé de. Aramottí dukkót aiccé de. Ótolla fura koumottí zani rakón sa, Abu Ammar Jununi honó hálotor mazé Arkanor zomin, Ruáingga koumor zomin, Ruáingga koumor history félaiyóre, zomin yián félaiyóre, honó hálotor mazé biiznillah Arkan baáre no zaibó. Arkanor zominor mazé Abu Ammaror uggúa uggúa kúnor fúla foribó, biiznillah. Arkanor zomin yiánor mazé Abu Ammaror kobor óibo. Añí fura Ruáingga koum loiyóre wada gorídde, añí fura Ruáingga koum óiti fura zedún niki añárare support goré, añárare yá support no goré, fura hár uggúa zon zon fura Ruáingga koumore wada didde. Biiznillah, Abu Ammar Jununi inti honó hálotor mazé no zaibó, bolke Abu Ammar Jununir kobor Arkanor zominor mazé óibo, yián añár wada onora loiyóre. Yá baade añí fura koumore yián aros goríyum, onora zendilla niki ektelaf raikkó, afosor ektelafore furai félo, lisaniyotor ektelaf, elakaiyotor ektelafore félai félo. Fosim kul, fuk kul, doón uttor, iín furai félo. Fura Arkanor cáppa cáppa, fura Arkanor kún kún Ruáingga koumor. Fura Arkanor ekkán ekkán hissá Ruáingga koumor. Zedún Arkani asé, Monduwala, Busidongwala Mondur, Mondur Busingwala, Aikkab Ruáingga Monduwalar, Mondu Aikkabwalar. Hár ekkán zagar manúcor, ar ekkán zagar ador dilor mazé nizor ekkán góror zendilla ador asé, endilla ador ówa foribó añárattú. Honó hálotor mazé añára ezzon ezzonoré lisaniyotor de, koumiyotor, elakaiyotor uore añára giyan no goríyum. Ze ze farrate ítare ehteram goríyum. Har uggúa ekkán ekkán elakar muhábbot añárar dilor mazé táa foribó. Baade zaiyóre añára nizor hók faiyum de, nizor zominor hók faiyum de. Zodi añára ze cóoror, ze elakar manúic óiye de, elaka yían loi muhábbot goijjé de óile, añára dec loi muhábbot no gorí. Hákiki muhábbot añárar dec loi no. Ótolla añí acá gorír, añárattú har ekzon zonottú fura Arkanor ekkán cáppa cáppa, ekkán ekkán kún kún loiyóre añárattú muhábbot ówa foribó. Yar baade añí añár fura Ruáingga koumore yián hoitó sair, zendilla niki yar age bout báiyainde tonzim ókkol banaiyóre Arkanor zominor mazé mehénnot goijjé. Tarár mehénnotoré Allah subhanahu wa taala kobul gorouk. Allah subhanahu wa taala zettót mazé ARSAre Arkanor zominor mazé hédmot goríbar toufik diyé. ARSAr sobse boro target, ekkán hádaf asé, micon asé Arkan Rohingya Salvation Armyr. Yián ki buli hoilé, yar age añí hoiyí, aijja fitna hoóir, añár báiyain, commander báiyain, onorá óiti fura Ruáingga koum, onorátti gowá táa foribó. Arkan Rohingya Salvation Armyr hádaf óilde, noóile Arkanor zominor mazé Ruáinggar hók, noóile cáhadotor mout. Imma cáhada, imma nusor. Honó hálotor mazé Arkanor zominor iri nodiyum añára, yián añárar mirasi zomin, baf dadar zomin, házar házar bosór furan lóti añárar maa baf accíl de, añárar baf dada accíl de, híndilla zomin. Toi ótolla fura Ruáingga koumottú yián zani rakón za, Arkan Rohingya Salvation Armyr hádaf hoóde yián ki. Yar baade becá dhoilla manúic ókkol báiyain baár decór mazé asé. Bout maincé hoitó saá de, Abu Ammar Jununi hoóde íba baár decótti aiccé, íbattú hoóde Ruáinggar muhábbot ki óibo? Báiyain, fura Ruáinggar koumoré hoóidde añí, añár fura Ruáingga koum zani raikkó, buzí raikkó. Abu Ammar hoóde íba honnúa? Abu Ammar, zettót mazé Abu Ammarottí húñc óiye, nizor zominoré sinné, Arkanor zomin hoóde yián bafor dinna zomin de fúinne, baf dadar zomin, mirasi zomin de fúinne Arkan. Hé wokto lóti Abu Ammaror dilor mazé hákiki muhábbot zibá asé Arkanolla, ze zomana lóti íbar dilor mazé accíl de índilla uggúa Abu Ammar íba. Abu Ammar ek bosór age, 2012 mazé, ya ek bosór age Arkanolla muhábbot óiye de índilla noó. Abu Ammar 1990 lóti Arkanor dhoilla bodhoilla tonzimor mazé hédmot gorédde bicí maincé siné. Abu Ammare Arkanor zominolla keén keén goijjé, ki ki saiyé, ki ki báippe, bekkún zane. Sobse boro hotá, zani raká foribó de yián ki, Arkanor zominor yáto nizor decór muhábbotor dabi gorón bicí boro hotá noó. Arkanor zominor mazé óiyoré muhábbotor dabi gorón bicí boro hotá noó. Arkanor zominor mazé feda óiyoré, baár decót zaiyóre zindigi gorón, baade Arkanot aái nofaron, yián bicí boro hotá. Arkanor zominor mazé noóiyoré Allah subhanahu wa taala insán íbar dilor hákikotoré, ekhlasoré hoói fariyóre, insán íbaré keéngorí urai aníyoré, uggúa mozlum koumor hédmot loibálla erada goijjé, yián Allah subhanahu wa taalar erada mubarokot asé de, ar Allaye insánor kolobor malek de, muqallibal qulub de ótolla Allah subhanahu wa taala zane de ótolla buliyóre Allah subhanahu wa taala Abu Ammaroré Arkanor zominor mazé kaim daim raikké de. Ótolla añí fitino wada gorír, Abu Ammar aiccé de Arkanor zominor mazé Ruáingga koumoré besito no, murar mazé koumoré bese de no. Koumoré besa fore de óile cóorot za foribó. Koumoré bese de óile bizines goríbolla cóorot za foribó, dhoilla bodhoilla sikuwari goríbolla cóorot za foribó. Murar mazé honó bizines nái, sikuwari nái, koumoré besi no fare. Ar yíano zani raká foribó fura koumottú. Ruáingga koume Arkan Rohingya Salvation Army re uggúa uggúa thiañ diyé, ya házar házar thiañ diyé, ek failóti zedún thiañ diyé, in tamam ke tamam Baitul Malor mazé zoma óde, Abu Ammar or átor mazé thiañ zoma no. Abu Ammar háli át. Abu Ammar or átor mazé kiccú no táke. Yíano zani raká foribó. Alhamdulillah. Ótolla buli Abu Ammar or zomir saf. Fura duniyar, fura koum, fura duniyai miliyóre Abu Ammar ore honó zoror gorí no faribó. Kiyólla? Allah subhanahu wa taala zar fúañti asé, fura duniya miliyóre íbare honó nuksan gorí no faribó de yían Abu Ammar or dilor mazé asé, Abu Ammare ín foijjé. Ótolla Abu Ammare honódin koumor loi híyanot no goré, Abu Ammare koumor loi fucá loi no kéla, Abu Ammar or fuain university ma no forer, Abu Ammar koumor fucá loiyóre zeb bori no raké, bank balance no bana. Ótolla mor báiyain, añárar ekkán target, Abu Ammar or ekkán hadaf. Yían ki buli hoilé, Arkanor zominor mazé aiyónor ekkán moksod, yían ki buli hoilé, uggúa mozlum koum, zibá niki házar házar bosór lóti accíl de zominor mazé, aijja 75 bosór lóti fiça hár, duk hár de, endilla uggúa koumor hídmot goríyoré, Allaré razi goríyoré, zomin yíanor mazé nizor kobororé banon, yían moksod fokot. Yá baade añí Ruáingga koumoré beci afsusor sáte ekkán hotá hoiyúm. Ar añár komandar báiyain de fúner, yían ki buli hoilé, din inor mazé añárar kiccú Ruáingga koumor obuz báiyain hoó, yáto wokti tororé obuz óiye hoó, yáto honókkán dilor mazé ocánti aiyóre goijjé buli hoó, ítara ziyán niki joint statement niyalaiyóre ARSA re fura duniyar muúntu beezzot goríbolla kucíc goijjé, gorér, terrorist or sófot mani zaibálla kucíc goijjé, gorér. Toi yián bicí dukkór hotá, yián bicí perecanir hotá. Kiyólla buli hoilé, ze báiyain joint statement niyalaiyé, hé báiyain ínottú báfi rakón accíl. Ahér iín hálla gorí de, bodnami háraibó de. Zetarálla joint statement tulir, murár mazé hoctho tulir de, ítara hálla tulir de. Añára eçé murár mazé táki de hálla. Añára eçé forbaci goríyum de no, báiyain. Añára eçé zindigi goríyum de no. Añára eçé sorkar banaiyum de no. Añára eçé government or mazé monsob ókkol, endilla honókkán range ókkol loiyum de no. Bolke fura Ruáingga koumolla buliyóre añára eçé hídmot gorí de. Yiánolla buliyóre onora ziyán niki joint statement niyalaiyó, yián sirif ARSA r uore war goijjó de no, hámla goijjó de óiye de no, bolke fura Ruáingga koumor uore hámla óiye. Yahá tak ke eçé onorá dó cámil asó. Arkan Rohingya Salvation Army beezzot on, motlob óilde fura Ruáingga koum beezzot on, fura Ruáingga koumor mazé onorá cámil asó, héçe bútore, yáni onorá dó beezzot óiye de endilla. Kiyólla? Arkan Rohingya Salvation Army zibá mehénnot gorér, rait dine ek gorí félaiye, íba hálla gorédde, onorálla gorédde. Íba onorár tonzim, onorár Daktor Mastor sáb, onorár tonzim, Moloi sáb, Cekul Hadis sáb, awam báiyain bekkúnor tonzim. Toi onorátti honó ocánti asé dóile, añí barbar yar ageyó onoráre dawot dilam. Onorátti ocánti asé dóile, híinoré boiyóre faham o tafhimor sáte islah gorí, sulh gorí, akhta ókkolóre, ya no bonédde híinoré banaiyóre, ya buz no fadde híinoré buz fafán goríyoré, híinoré hamoré age borá foré de, yián Yián hí behétor buzí añí. Lakin onora zibá niki torika ektiyar goijjó, híba bála torika no. Kiyólla buli hoilé, onora íba gorónor zoriya Arkan Rohingya Salvation Armyr only tarár honó golot óibo de no, yar age ziín hoiyí, fura koum thiañ bodnami óibo de. Yián onorattú buzá foribó. Ar ér bútore endilla munazamat, organize asé de, ziínoré niki kessú hás báiyain de, ítararé dómkaiyóre, yá dhoilla bodhoilla bíraiyóre, hítararé yó join goijjé. Tarár dile no saá de yó asé, tará añárar foóre hémayot goijjíl de asé. Añí tarár bicí bicí cúkuriya ada gorír. Toi tolla añí fitó onoráre aros gorír de, onorá yiánor mazé nozorsani goríba, íba no. Firi zaibo de íba no. Íba daibo de íba no. Íba dhoraibo de íba no. Íba fissá zaibo de íba no. Íba Rohingya koumolla de nizor dórmolla bóliyoré Arkanor zominor mazé Arkanor hók zetú din no fa, hétú din bar lorai goríbo de íba. Te héen óiye de óile onorá cáyed golot báfor mazé asó. Ótolla yián bicí behétor óibo de, onorá islah gorí felo. Íba cúndor no, bolke miliyóre mulakat no óileyo, direct indirect honór dóilla giya goríyoré endilla ekkán rasta ektiyar goró de. Rohingya koumor zibá onorá hidmot gorór, híba ki mili zuliyóre goillé bicí behétor óibo. Onorá zibá rasta ektiyar goijjó, terrorist banaibálla, honódin terrorist banai no faribá. Kiyólla buli hoilé, onorá yián buzí lo. Zibá niki Allah subhanahu wa taala asé, añí Robbe Zul Jalalor kosom háiyore hoóidde, zibár kobzar mazé niki háto asman, bila amud, bidun sutun, honókkan kúthi sára, honíkkar cárakotdari sára, zibáye niki tíya gorái raikké, Allah jalla jalaluhu, íbar zator kosom háiyore hoóidde. Onorá zodi aró 20 wa 50 wa zodi tonzim zodi organize milaiyó de óileyo do, Arkan Rohingya Salvation Armyr nuksan gorí no faribá. Kiyólla? Añí onoráre asan torika cíkai di. Ótolla no faribá de. Onoráre zibá niki feda goijjé Hálik, híba yó Allah subhanahu wa taala. Añáráre zibá Hálik feda goijjé, híba yó Allah subhanahu wa taala. Onorá añáráre zerar átor mazé zaiyóre terroristor sófor mazé dhalibálla zaiyóre kucíc gorór, hítarar Hálik ó Allah subhanahu wa taala. Toi bekkúnor Hálik Allah subhanahu wa taala óiye de óile, híbare ze bírai faijjé, íte kamiyab. Toi híbare ze fúañijja banai faijjé, híte kamiyab. Íte ze hárba istemal goríbo yían óibo de. Ótolla bóliyoré, tuáñráre añí ekkán mocuwara di de yían, tuáñrattú zodi ARSAre furaito mone hoódde óile, asan nuska, asan ocút zibá asé, tuáñra Allah loi dosti gorí felo. Allah loi fúañijja gorí faijjó de óile, ARSA 1 minitor mazé furai giyói. Ótolla añí yían bicí behétor buzír. Añára ezzone ezzone maf gorí di. Añí Allaré gowá banaiyóre, fura Ruáingga koumoré gowá banaiyóre hoóidde, añáttu onorálla dilor mazé kiccú nái. Añí onoráre maf gorí félaiyi, añáre zedúne gail dór, añí tamam bekkúnoré maf gorí di, yían endilla háli zominor mazé, Arkanor zominottí, añí fura Ruáingga koumoré yían añár torfóttu pegam didde, ze báiyain de niki añáre gail dór, añí yar age zedúne gail diyé, bekkúnoré maf gorí di, yá ziíne gail dór, bekkúnoré añí dilor sáte maf gorí di. Kiyólla bóliyoré hoilé, Allah subhanahu wa taala formadde, zodi tui Allaré maf soódde óile, tuiyó maf gorá cík, tuiyó maf gorí di féla. وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم. Maf gorí do, dorguzor gorí do. Yían Allah taalar sifot, Allah taala bicí fosón goré. Toi Allaye hoódde, tui zodi maf soódde óile Allattú, tuiyó maf gorí do, oinno boni zagói. Ótolla bóli añí onoráre bekkúnoré añí añár dilor sáte maf gorí di félaiyi. Yá baade añára gail kiyólla no di hoilé, añára gail no di kiyólla bóli hoilé, Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé zibá niki Allar organize hoiyé, Allah subhanahu wa taalar organization asé. Allah subhanahu wa taalar organize zibá asé, héçe kiccú hodún corot asé uá. Hokkán corot asé héçe bútore, Ekkán corot ahérotte Allah subhanahu wa taala ki hoiyé? "ولا يخافون لومة لائم." Ítara hoóde honódin hoóde gail no de hoóde. Ítara dóilla boidde laán tán fúniyóre, fúni fela de, lekin gail no de. Híba. Endilla Allah subhanahu wa taala de Kuranor mazé cúrur mazé ayat tilawat goijjé, "فلا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله." Allah taalar ítara kafer ókkolor etaat no goittó hoiyé, munafikor etaat no goittó hoiyé, ar ítarar iza darir dóilla, ítarar toklif dóri, toklifor zoriya, "ودع أذاهم", ítara honó porwa no goré hoóde, zibá Allar jamaat asé ítara hoóde, toklif edde hoóde ze iza rasarir zoriya honódin ítara hoóde perecan no, ítara kiyólla "توكل على الله", ítarar bicác Allar uore, ítarar wokil uggwáre banai diba. Ítarar wokil uggwá, zibáre niki ar kafi banai félaiye, kafi ítarar laiba Allah, Allah uggwá, Allah subhanahu wa taala, "وكفى بالله وكيلا", uggwá wokil ítaralla. Toi añárar wokil óilde íba Allah subhanahu wa taala. Ótolla añára perecan no, añí tamam báiyaindóre dilor sáte maf gorí félai. Yá baade añí ó báiyaindór beca beci cúkuriya ada gorír, fura Ruáingga koumor maa boinaindór, juain fuaindór, studentor, mastor sáb ókkolor, daktor sáb ókkolor, dóilla bodóilla decór mazé fonná foredde, bizines goredde maincór, zetará niki din inor mazé kessú obuz báiyainde añárar hélaf dóilla bodóilla, ei tará plan planning ókkol solaiyé de ottór mazé, onora borpur ítarar mukhálifotor mazé hissá loiyó, fura nizor Ruáinggar asóliyotor, Ruáinggar hókor ada goijjó, social mediar mazé óiti, zaga zaga onora nizor hémayotore, nizor ezahare héyalore, nizor hubbul wotonire zahir goríyore, ítarare rod goijjó, ítarare, ítarar ziyán niki, ítarar rait asé, ítara ziyán niki duniyar muúntu Ruáingga koumolla, Arkan Rohingya Salvation Armyr hélaf giya goijjé, yíanor mukhálifotor mazé onora tíyaiyó, añí onorar dilor sáte, tehi dilor sáte, fura Ruáingga koumor cúkuriya ada gorír. Yar baade, añí ARSAr endilla kessú maincór óriyo beci perecan, kessú ARSAr kessú endilla manúic asé de, zetarár zoriya ar kessú ARSA zin niki asé, hín perecan ói zagói. Kessú ARSA, ARSAr báiyain endilla de, zetará niki ARSAre kini loiye fán goré. Arkan Rohingya Salvation Armyr fura sób zimmadar boni zagói, mirasor mazé faiye fán goré, ar zonore manúicor dóilla no gone, ar uggwá insanore insanor dóilla no gore, no báiyain. Arkan Rohingya Salvation Army fura Ruáingga koumor zon zonor. Arkan Rohingya Salvation Army íba honíkkar no. Yahá tak ki Abu Ammar or de no. Abu Ammar ze mirasot ainné de no. Abu Ammar uggwá hádim. Abu Ammar uggwá hídmot goittó aiccé de, ekkán hídmot goríyore Allar razi goittó aiccé de, Abu Ammar or tonzimor de no, Abu Ammar or de mirasot faiyé de no, ótolla honíkkattú hók yián nai de, ar zonore, óre hotá hoiyóre, Arkan Rohingya Salvation Armyr dabidar bolibálla. Ótolla onora muamala hásana goríba, ezzot ezzot loiyóre, uslub hásana goríba, saiya muamala no goríba. Yá baade ahér mazé añí añár hotá, e hotá loi fúrai diyum, kemor mazé ehón ze hálot soler, kemor zedún niki añár báiyain asó, zedún 10-12 lak manúic asó, fura Ruáingga koumore, báiyain onora buzíballa kucíc goró, onora híjrot goijjó de, híjrotore mokbul bano, Arkanor zominor hók loibálla báfa sinta goró. Zetará niki añárar ducmon, Borma zalim govorment, dóilla bodóilla hárba ókkol istemal goríbo, yar age hoilam, ódode gorér, goríyore ódode ki goríbo hoilé, añárare añárar lagai di fúraibo. Honó woktor mazé zonore zonore, ar honó woktor mazé ítare, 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 ítare. Ótolla buli, añára tiyan zani raká foribó. Keéngorí óre añára Bormar zalim military governmentor in dóilla bodóilla torika ókkol ektiyar gorí de, inottú basiyum. Totolla añárattú bicí sokore hanore kúla raká foribó, ettefak kaim raká foribó, zulum no gorá foribó. Dóilla bodóilla zin niki Bormaye agent ókkol dháli raikké, hítarar giyattú basibar kucíc gorá foribó. Toi añí añár e hotá loiyóre eddúr mazé fúrai dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.